Salvete! Salvete! This video we are going to chant the table blessing. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Benedicite. Benedicite. Benedic Domine nos et haec tua dona, quae de tua largitate sumus sumpturi, per Christum Dominum nostrum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Valete. Valete.